Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonge umusa nothando nokugcinwa. Sibonge nje futhi ngibingelele abangcwele eindaweni zonke la kufinyelela khona le message. Ngithi nje ngiyabonga ngokuthi nihlala nilokho nibuya nizobukela lama message esilokhu siwaposta la ekhaya. Ngibonge ngokusubscribe, ngibonge ngokulike, ngibonge ngama comments enu amahle. Ngiphinde futhi nginibonge kakhulu bazalwane ngama channel members. Siyabonga kakhulu, ayasiza. Khona lapha siza khona nje kakhulu, angifuni ukuqamba amanga. Ngelinye lamalanga mhlawumbe ngekubonakala manje kodwa ngelinye lamalanga kuyobonakala enikwenzayo ukuthi kusiza kuphi ekuhambiseni lo msebenzi. Ngiyanibonga nje kakhulu nabade beqhamuke emaceleni, siyabonga kakhulu. Indaba kisamile nje bazalwane nge-18 jaka July sonke siyazi kumele sibe sikwanongoma. I-description ngizofaka nje i-message la ukuthi osafuna ukunikela oholwa inkosi ufaka kuphi, mina ngiyothatha wonke lawo mafunds ngiwahambise ukuthi le yankonzo yale 18 ikwazi ukuthi yenziwe ipheleliswe. Konke lokho sokwenza sibambisene sisonke. Angedwa ke namhlanje ngiyabonga kakhulu nje. Angedwa nginombaba la. Ubaba Umvani osuka all the way from Cape Town, Eastern Cape. Uzile uzosisherela. Ake siqaleke nje kodwa ke simamkele. Ngikubingelele baba Umvani, ngithi siyabonga siyakwamkela. Amen. Amen. Yebo. Amen tatam. Yes. Siyabonga kakhulu. Amen. I-present yakho ukufika. Nkosi yami. Yebo. Uzosibusisa. Amen. Yebo kuyisibusiso kakhulu. Siyakwamkela nje mhlambe nawe kubingelele. Mandibulise nami brother Mduduzi. Yebo. Egameni elihle lenkosi uJesu. Yebo. Kristu waseNazaretha. Ndibulise ke bonke abalalela iKota 2 Media. Yes. Egameni elihle lenkosi uJesu. Amen. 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 Lungile singaqala ngomhlabeleli bese singene kumkhuleko bese sihamba nayo. Ya, ndiye ndacela ukuthi qala Yebo. siyandlalele Yebo. lenkulumo. Uyakhumbula ukuthi mosi ndizofakaza. Yebo. Ngomoya ongcwele. Yebo ngiyakhumbula. Ya. Isizathu soba ndizofakaza ngomoya ongcwele ndiye ndamamela wena Yo. kuwo wonke lama video ubuwenza. Yebo. Usuka ku part 1 uyosho ku part 10. Yebo futhi asaqhubeka. Asaqhubeka futhi. Ndawalalela lo myalezo wakho. Oh. Ngoba ke ngumyalezo lona. Yebo. Ophetheyo. Yo. Ndawumamela ndathinteka. Bakithi. Ndathinteka. Andisingomuntu othanda kakhulu izinto. Yebo. Nangokwe age yami siyandibona uba ndimdala. Yebo. Ya, ndimdala. Yes. Izinto ezininzi ndiyathanda ushiyeka kuzo. Oh yes. Andisingomuntu ke ozithanda kakhulu izinto. Yebo. Ya, kodwa uthetha ngomoya ongcwele. Wathetha into ebiloko ikhona empilweni yami. Hey bakithi. Yebo. uThixo eyibekile ngaphambili. Yebo. Le ndaba kamoya ongcwele inditya. Yo. Yebo. Ngoba into kaThixo iyakutya. Into kaThixo iyakutya. Oh yes. And xa ikutyayo ayikutyi ikiyeke. Ungekayenzi. Oh yes. Yebo. It is kuyeka into kaThixo ube uyenzile. Yebo. So lo myalezo kamoya ongcwele uthenda uqhuba uphethe ndabona ukuthi lo tata uthetha lento elapha kum.
bakithi yebo Uyabona ke tata uMduduzi, zikhona izinto ekungekho lula umuntu ba azenze bomini. yes Kodwa zikhona izinto oqonda ba kulendi yazilahla kulena. Noba ngaba sekusithwani na. Yebo. Uyabona nxa kuthethwa ngendaba kaMoya oNgcwele. Yebo. Hayi tatam. Ndingumuntu ongazazi izinto ezininzi. Yes. Kodwa xa kuthethwa ngendaba kaMoya oNgcwele, ndiyagula. Yeah. Ndiyagula xa kuthethwa ngendaba kaMoya oNgcwele ngoba kuthethwa ngento endiyaziyo. Yes. Ke ngoku ke ndiye ndibe nento endixelelayo. Ayingomuntu ondixelelayo kodwa kuba khona into endixelelayo uba ungaba nalo ityala kuThixo. Yebo. Xana ungena ukwazi wena ufakaza ngoMoya oNgcwele. Wena wedwa ungakwazi uyofakaza kuMoya oNgcwele noma ungumuntu onenhloni kwezinye izinto. Yebo. Kodwa kuzo zonke izinto uMoya oNgcwele ungakwazi uyofakaza ngaye. Yebo. Ndazincama. Yes. Ndathi ndiyaya pha eGauteng. Yebo. Ndiyofakaza nje ngoMoya oNgcwele. Bakithi. Noma zikhona ezinye izinto ndizawumane ndivela kuzo. Yes. Kodwa eyona nto endiyizeleyo apha. Yes. Kukuthetha ngoMoya oNgcwele. Yebo. Kukuvuselela abantu ngoMoya oNgcwele. Yebo. Ndicela ke siyendlalelekele obubufakazi ngeliculo lisecilongweni. Yes. Unumber 69 emveni koko ndenza umthandazo. Yebo. Ndibeke sendiqhubekeka ke ngobufakazi. Yebo. Ngosibheki bandla lakho uyabona selomile limathi se ngomsa wakho konke kwethu kuphelile. Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho, uso wakho vuso wakho umsebenzi libachazwi gama lakho usizwise lawa mandla abafundi bathenjiswa silifuze lelo bandla elaqala labusiswa. Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho, uso wakho vuso wakho umsebenzi libachazi gama lakho wachucela nini njalo nizophiwa Moya oNgcwele sesibheke
yakhingalo yebo sesi uhlalele telumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho uso wakho umsebenzi libachazwi igama lakho Baba oyingcwele enkosi Oh yes. Baba oyingcwele awu Jehova Amen. awu Somandla Amen. siyabonga Nkosi emini Yebo. siyabulela Thixo wethu Amen. siyabulela Somandla Oh yes. siyabulela Nkosi yamakhosi Igama lika Jesu. moya ongcwele Yebo. Amen. awu Somandla silapha Nkosi emini Yebo. kulomhlangano Yebo. Thixo wethu Somandla Amen. silapha emini Nkosi Amen. size kulomhlangano Yebo. moya ongcwele Amen. awu Somandla Amen. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Baba siyabonga. Siyabonga khona bakho. Sibonga amandla akho, sibonga ubukhulu bakho. Yes. We thank you for our present Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Siyabonga Baba. In Jesus' mighty name. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena Baba ngakho konke sithwale Baba kulomsebenzi kukho konke. Sethembele wena Baba. Sipha amandla sikwazi kuma ukukhuluma ngawe moya ongcwele ukhona phakathi. Siyabonga Baba. Gcwalisa umntwana wakho Baba umphathise ilimi lethu. Umpha amandla Baba, umpha amazwi akwazi Baba ukuma akhulume ngawe ngegama lenkosi uJesu Kristu. Baba sibonga imvumo. Sibonga Baba igunyo sipha lona ngegama lenkosi uJesu Kristu. Makubuse wena Baba kubantwana bakho kubusa wena. Kwindlebe isazomamela kubusa wena futhi Baba. Konke sikwenzayo sibeka kuwena ngegama lenkosi nguJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba, siyabonga nabagulayo mabaphile kwindawo zonke. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. awu Somandla Yebo. siyabulela bogcwele siyabulela Nkosi yamakhosi siyabulela Thixo wethu siyabonga siyabulela siyabonga siyabulela siyabonga Nkosi siyabonga Thixo wethu Nkosi sendisisa Nkosi obubungqina
ngawe moya ingcwele ndingubani mina Nkosi ndingubani Jehova ndingabani Thixo wethu oba ndingathetha ngawe moya ongcwele kwizizwe nenhlanga ndingubani mina Nkosi ndingubani Somandla ngoba wena unguThixo ozingqinelayo Thixo wethu onamandla unguThixo ozifakazelayo moya ongcwele. Amen. Asinciphe thina Yebo. akuphakame wena Yebo. asihle thina kuphakame wena. Amen. Moya ongcwele akuphakame wena asihle thina Yebo. kuphakame wena moya wamandla. Yes. Ngoba izulu alithembanga thina kodwa izulu lithembe wena. Yebo. Lasibona izulu angekho senze nto ayikho into esinokuyenza Yebo. ngaphandle kwakho. Kwadingeka into yobana asinikwe wena asinikwe amandla asenyangweni khona ukuze sibe nako kwenza umsebenzi. Amen. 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 Siyabonga uba nawe, Yebo. siyabulela uba nawe izinto zonke ezikhoyo emhlabeni. Asizuzanga mali, Yes. asizuzanga dumo, asizuzanga nabantu, kodwa sibulela into enye sazuza wena moya kaJehova. Siyabulela asisoli into. Hlala nathi, hamba nathi, thetha ngathi, senzise, senze ukuthanda kwakho, sikhokhele, iba kunye nathi, ima kunye nathi. Amen. Moya wamandla siyabulela Nkosi, siyabulela, siyabulela moya ongcwele. Simele siqale kuwe, simele sibonge wena, simele sinikele kuwe, simele sinikele kwigqunya elangasentla, kwigqunya lamandla asenyangweni. Simele sinikele kuwe, uthabatha indawo njengoThixo. Yebo. Moya ongcwele, Amen. singahambi ngobethu ulumko, singahambi ngokwethu kwazi, sinazo izinto esizaziyo kodwa sikhona esingazaziyo ozaziyo wena. Thina singaplana sithi sizawuza kule ndawo sizothetha okunoku, kanti wena unazo ezinye injongo. Thixo wethu onamandla ongazibeka ngempilweni yethu, yolonto sithi thatha indawo yakho njengoThixo, njengomzali, njengomdali. Thixo wethu simele sinikele kuwe moya ongcwele, simele sinikele kuwe moya wamandla. Amen. Asiyonto ngaphandle kwakho Thixo wethu onamandla, nayo lona le ndawo esizohlala kuyo ayiyonto ngaphandle kwakho Thixo wethu onamandla. Ibusise Thixo wethu ingcwele, isikelele Thixo wethu onamandla.
isikelele. Amen. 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 Sikelele, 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 sikelele. Amen. Moya ogcwele, Amen. sikelele, sikelele Nkosi yamakhosi, Amen. sikelele, sikelele moya ongcwele, sikelele. Yebo. Gcwala indawo yonke, Amen. gcwala indawo yonke moya ongcwele, gcwala indawo yonke, sikelele, uyibiyele, uyandise, uyikhulise, uvule zonke ingcango ezivaliweyo moya ongcwele, uvule zonke ingcango, uthulule insikelelo zakho uzo zonke ikona zakho, uthulule isikeleleke yona le ndawo egameni elihle lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Nami ndiyabonga, Amen. ndiyabonga moya ongcwele, Yebo. ndiyabulela, ndithe Nkosi Somandla, yenza konke ofuna ukwenza Yes. ngempilo yami. Ndinikela kuwe moya ongcwele, yenza konke Somandla ofuna ukwenza Yebo. ngempilo yami. Nalilizwe naba bantu bakho moya ongcwele Amen. osibizele kubo nosithuma kubo. Oh Nkosi, ndibulela uvala amandla empilweni yami. Amen. Ndibulela uvala ingubo moya ongcwele. Amen. Iwuthinta umzimba wami. Amen. Bawona amandla. Inkosi bawo. Inkosi moya ongcwele. Manje usenza njalo. Yebo. Uyayazi andithemba ngenye into kodwa ndithembele kuwe. Uyayazi ndikuthembile, uyayazi ndikuthandabuzi moya ongcwele, ndingayotshona naphi apho uthi manditshone khona ngegama lenkosi enguJesu Kristu waseNazaretha. Ndiyabonga moya ongcwele, ndiyabonga, Yes. ndiyabonga. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hawu Nkosi, hey Amen. Jesus, Siyabonga. moya ongcwele, Yebo. hey Nkosi yami. Hallelujah. Hey, sizofakaza Yebo. ngamandla kamoya ongcwele, Siyabonga. sizofakaza tata. Yebo. Oh, lento iyazingqinela lena, Yebo. iyazingqinela, iyazingqinela Nkosi, Yebo. iyazingqinela lento. Umoya ongcwele iyazithethela tata, Yebo. umoya ongcwele iyazithethela, umoya ongcwele iyazenzela. Kunjalo. Kunjalo. Umoya ongcwele angeke enze into tata ngaphandle kwethu. Yes. Angeke enze into umoya ongcwele. Umoya ongcwele ufuna thina. Yes. Ufuna thina umoya ongcwele. Ahlala empilweni yethu. Yebo. Simvumele umoya ongcwele. Yebo. Ndibulela into yobana ndivume uqatyelwa ngumoya ongcwele. Yebo. Ndizotsho kule ndawo Yebo. endikuyo. Ndiyabulela. Yebo. Ndiyabulela tata. Ndiyabulela. Ndibulela nale message oyiqalile kwezinsuku ziphelileyo
kulezi nyanga ziphelileyo wayiqala le message yayidla impilo yami yayiqeda ndathi manizofakaza nami yofakaza ngomoya ingcwele ofakaza ngawo lamandla andinazi inhloni tata andinazi inhloni ngingaba nenhloni ngento zonke kodwa hayi ngomoya engcwele ngoba inkosi yandenzela umusa yandenzela umusa ongandifanelanga tata wami ngizakubalisela tata ngizakubalisela and ndinqonela ulibalisa ibali lami kakuhle lonke ngoba sekudala ndilangazelela uba ingase ndilibalise libali ukuze nomnye umuntu asizakale abantu tata basizakala basizwa ngabanye abantu nami ndisiziwe ngabantu bebeze kule ndawo bezisa ufakazo lwezinto mina endingazaziyo ngoba tata uThixo utyhila lena into kulona umuntu atyhile lena into kulona athethe lena into kulona umuntu athethe lena kulena into aphathise lona umuntu lena into aphathise lona umuntu lena into kubantu bonke tata ikhona into esiyidingayo endikhona into esifumanayo nami zininzi izinto endazifumanayo ngabantu abathe beza kule ndawo nami ndiyathemba ukuthi ikhona into abantu abazoyifumana ngoza kwami kule ndawo amen igama lami ndinguthamsanqa ndinguthamsanqa igama lami ifani yami ndingumvane ndikhulela tata kwindawo yasemakhaya khulela kwindawo yasemakhaya ezilalini kwidolophana ekuthiwa yiLady Frey ndikhulele emaphandleni ezilalini kanye ndikhule ndiyinkwenkwanana nami njengamanye amakhwenkelali azingelayo izinyoni iintaka sizingela nemivundla siyazingela nje thina ayikho into esiyenzayo sidlala nemidongo phaya emelanjeni sisenza zonke izinto njengamakhwenkwana akhulayo ndikhula tata kwifamily ndikhuliswa ngutata omkhulu ozala umama ndikhula kwicala lakulomama kodwa ndiyakwazi kulotata kulotata kuselokishini njengoba nje umama engowase ezilalini kulotata kuselokishini kwidolophana ekuthiwa yiDordrecht kodwa ngomsa wenkosi ndakhulela kwicala lakulotata omkhulu kwicala lakulomama ndikhuliswa ngutata omkhulu ndiyambonga kuThixo sikhulile ke phayana ke ekhaya utata omkhulu ebekhonza ekhonza kwicawe yaseWisile utata omkhulu ebekhonza kwicawe yaseWisile ndiyathanda ndiyiveze la ndawo kuba ngamanye amaxesha siye sijaje kakhulu side seqe ekujajeni kwethu ngeomunye umhla mosithina singabantwana sikhula singayihambi inkonzo ngoba abantu abadala bahamba inkonzo nangenxa yembeko ke zasemakhaya abantwana bengenampahla kuyanxitywa kakuhle xa kubhekwe ecaweni kodwa ngomnye umhla inkosi tata uyazi inkosi tata yazi ngaphambili yazi ngaphambili lakho tata inkosi inkosi tata yazi ingaphambili lakho lento tata ndiyifundile iliyo lento ndifuna uqala kule ndawo kuba ubufakazi bam kwenzeka ngenye igame ndabheka esontweni likatata omkhulu utata omkhulu ke pha elalini uyaziwa ngendlela abamazi ngayo abantu kodwa ke bayathetha ngaye nangoku basathetha ndandifika apha ecaweni yaseWisile ayibona masicawe yaseWisile uba imile kanjani ilitroko neinde
Yes. ya abantwana bahlala apha ke ngasemnyango Yep. abantu abadala bahlala pha phezulu Yes. sifike ke singabantwana ke sihlale apha ngasemnyango. Yes. Tata ayikho into endinokubasela yona endithi ndayibamba pha endithi ndiyiko kwenziwa ntoni nenziwa ntoni, Yes. kodwa likhona ixesha apho kwakuthandazwa Yep. siguqile singabantwana nabantu abadala beguqile. Yep. Tata utata omkhulu wayethandaza Ebe umfundisi. ebengengomfundisi Oh. wayethandaza utata omkhulu. Eh. Tata njengokubana siguqile Yep. inoba ngoko ndandina 12-13 years Eh. ngoko Yep. ndaphakama tata Eh. njome nje abantu beguqile Yep. ndaphakama ndaphakamisa intloko ndajonga kweli cala kwenzeka kuyo lento Umkhuleko. lomkhuleko. Oh yes. Xa ndifika ndathi intlana notata omkhulu naye seke mengamadolo Yes. ndabe nam ndime ngamadolo. Tata wayephethe ichefu Yes. Yep. Jesus. Wayephethe ichefu tata. Yeah. Kwakungaphumi amazwi apha emlonyeni wakhe kodwa kwakutyhoboza amandla kwakutyhoboza amandla kamoya ongcwele. Oh yes. Uphethe ichefu uyanqanda kodwa amandla ayatyhoboza. Yep. Ndathi ndambona utata omkhulu andiyazi kwenzeka ntoni empilweni yam Yeah. kodwa ndaba buhlungu ndeva kabuhlungu. Emveni koko Yeah. yaphuma inkonzo. Ayikho enye into tata endokubasela yona endinothi ndayiva ngaloo mini, ayikho, kodwa le into uThixo wayibhala empilweni yam. Oh yes. Yep. Walile ke tata sakhula Yep. ke singabantwana. Khona ke enye iphetshana bendilibhalile apha ngoba ndiyafuna uba ndihambe nayo ngokwale minyaka zonke ezi zinto Yep. beziye zenzeka apha empilweni yam. Yes. Kwalile ke sakhula singabantwana ke saqala isikolo ke Yes. esafunda. Kunenye indawo ke endiyilibeleyo ebendimele uba ndizawuqala kuyo kuqala ndifunde Oh. phambi kobana ndiqale le lantuka le abo bufakazi. Yes. Kukhona indawo ebendifuna sifunde kuqala Izwi. izwi khona izwi endithanda uba silifunde. Sawufunda apha kule ncwadi kaJohane chapter 4 siqale kuverse 23 sandlalele obubufakazi. Oh yes. Ke Johane Nami ngifunde ngale yami version. funda ngale yakho tata. Ithi ke ku John 4:23 New King James Version. But the hour is coming. Yeah. And now is Yeah. when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. Yeah. For the Father is seeking such to worship him. Yes. Okay. Qhubeke naye. Tawugqibezele. 24 ithi God is spirit. And those who worship him must worship in spirit and truth.
25. iright tata ugqibile. Yes. Okay. Kaphinde kakhona le ndawo yokugqibela ibisithini? Verse 24. Eh God is spirit, eh and those who worship him must worship in spirit and truth. we must Yes. Must. Okay. Ndithi sifunde apha kwisiXhosa. Yes. We must. Yep. Apha eXhoseni lithi apha eXhoseni lifundeka ngohlobo ndiqale ku-23 ne. Yep. Kodwa kuza ilixa nangoku selikho xa abanquli abayinyaniso baya kumnqula ubawo ngomoya Yep. nangenyaniso, Yep. kuba ubawo ufuna abanjalo. Yes. Kukhona le ndawo ubawo ufuna abanjalo. Yes. Ayonto efunwa ngumfundisi, Yep. ayonto efunwa icawa, Yep. kodwa ifunwa ngubani? Ubaba. Ubawo. Oh. Asizothetha ke tata ngezwi ne. Qha nje siyandlala nje. Yes. Yes. Siyofunda kakhona incwadi yabaseRoma chapter 8. Oh. Sawufunda phayana uverse chapter 8, Romans chapter 8 verse 8. So then, those who are in the flesh cannot please God. Ithini? So then, those who are in the flesh cannot please God. Yep. Phayana belitheni ubawo uThixo ufuna abanjalo. Yep. Then ke ngoku kuthiwa apha ababona abangekho njalo abanawuthini? Abamthokozisi uNkulunkulu. Akakholiseki ngabo. Yes. Akuneliswa. Yep. Kukhona into ake sishiye sibeke inca. Yes. Ngoba ezindawo ezindizawugqibela ngazo Oh. xa sendithethe ubufakazi. Yes. Kodwa ndizobuya ndizogqibezela ngendawo. Yep. Ake ufunde ke tata apha uverse 26 kwalapha ku8. 26. It likewise, the Spirit also helps in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Yeah, 28. Okay. 26 njalo. Asifunde 27. 27. Now he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. According to the Will of Nkosi God. yami. Yeah. Kukhona iwili kaThixo Yes. emele into yoba ifezeke okanye iphumeleliseke ne. Yeah. Yeah. Lithi apha kweli lesiXhosa uziphengulula inhliziyo oziphengululayo inhliziyo u27 ne. Yeah. Uyakwazi into okuyiyo ukunyameka komoya ngokuba ubathethela abangcwele ngokuka Thixo. Yes. Right. Sabuya ngazo ezindawo tata. Oh. Sibe ngathi siyacacisa ngazo. Yes. Ngoba zingumyalezo obalulekileyo empilweni yethu. Ake sifunde ama-Efese chapter 6 uverse 10. Ncwadi yabase-Efese chapter 6 verse 10. Siyondlalela nje obubufakazi. Sizogqibela ngawo lamavesi ukuthetha ngawo. Ephesians 6 verse 10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Moya ongcwele. Yes. Qhubekeka. 11. Put on the whole armor of God,
that you may be able to stand against the wiles of the devil. 12. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual host of wickedness in the heavenly places. 13. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the Okay. evil day. Enkosi. Yes. Sizayifunda yonke xa sesiyilandukayo. Oh, Xa sesithetha ngezindawo. yes. Yeah. Yenye into ebalulekileyo lena. Amen. Kuthi singabantwana bakaThixo silibandla. Ibandla liyarelaxa. Ibandla aliyazi uba likwi-war. Yes. Ibandla liyonwaba kakhulu. Yebo. Ibandla liyacelebrate nalapho bengamelanga bakuyathiwani Kuyacelebrate. Yebo. abanalo ixesha lokuxhoba Yes. baye emfazweni. Oh, yes. Kodwa ke sizogqibezela ngayo lalantuka. Yebo. Sizobuyela apha. Sibuyele ke kubufakazi bam. Yebo. Sakhula ke singabantwana sabheka esikolweni. Yes. Ndikhula ke kwifamily ephuwa. Kweyona family ephuwa. Pha elalini umzi wasekhaya ibingowona wona umzi ophuwa. Ngoba sikhula thina inhlanti zikhona pha ezibonekalisa uba kwakukhona imfuyo. Oh. Inhlanti zimbini kwakuthiwa ke yayizinkomo negusha. Oh. Izimvu. Yebo. Sikhula amakhuba ekhona nezonke zeza tools zolima. Yes. Yes. Ya sikhula sikhona sizibona nazihleli pha kodwa zingasasebenzi. Oh. Sikhula ke kwixesha ke utatomkhulu sengasenanto anayo. Yebo. Lonto ke yenza uba ndingafundi. Sikhula ke phayana ekhaya indim no sister wam umntakamakazi. Yebo. No brother wam omdala Yes. nabantakwethu abathathu ngeso sikhathi. Oh. Yeah. Umnandi ngoka 64. Oh, yebo. Ndazalwa ngo64. Ubrother wami omdala ngoka 60. Ondalamayo ngoka 74. Oh, yes. Then olama lowo ibe ngoka 72. Yebo. Owalama lowo ibe ngoka 76. Yeah, ndiyafuna into bana ke kubalulekile xa senza imbali iminyaka simane siveza. Oh, yes. Ukuthi ngexesha elithile kwenzeke oku. Kuba ngesinye isikhathi omnye umuntu uyabe nomdla uba inoba ke ngoku ngelaxesha iage yakhe ibisithini. Oh, yebo. Yeah. So ke ngoku ke kwalile ke njengoba besifunda mos amabanga phansi o standard A o standard B o standard 1 o standard 2. So ke ngoku mna ke ndagqiba ndayeka phakathi esikolweni ku standard 2. Oh. Yeah. Ngonyaka ka 1979. Oh. Yeah, ndayeka phakathi esikolweni andafunda. Kwala ngo1980 Yes. sahamba singamakhwenkwe lali sigroup sayophangela. Oh. Yeah. Ndina ngaphi ngelo xesha ndina 16 years. Oh. Sophangela. Siyophangela phi ezifama. Freestad. Yes. Kunendawo phayana ekuvunwa kuzo umbona. Yebo. Lama plus nombona. Oh. La plus amakhulu. Oh, yes. Yeah. Siyosebenza apho. Ngo1980. Yes. Phayana ke tata kuyiwa ngoApril. Asala sebusika. Yebo. Kuyovuna umbona ngoApril.
ya umbona womile ke ngesasikhathi bangu April bengu May bengu June yebo 3 months ilantuka yakhona ijoin yakhona oh yes ya sasebenza ke tata ngo8 yebo kulama farm sabuya ngoJuly yes sabuya ke sibhatalwa ke ngombona ke ngengxowa zombona kuphela akho mali oh sabhatalwa ke ngengxowa zombona uyawuthengisela wena oh ya kodwa ibiba into enkulu leyo emakhaya eh ezanxowa zombona kuzawutyiwa kuyathengiswa kumnandi indlala ike ibaleke oh yes ya so ke kwamnandi saphinda kakhona saya ngo1981 yes kakhona sawusebenza samkanga ngala April yes saphinde sabuya kakhona ngoJuly seza khona nengxowa zombona umbona nithi yini ke ngesizulu wombila ke sabuya ke namasako ombila kwamnandi kwatyiwe emakhaya yes dina ngaphi ke ngoku ndina 17 years akusathethwa nto ngesikolo ke ngoku yebo kwalile ngo1982 bafika abahlobo bam ngolosihlanu yes bathi kum siyahamba ngoku siyobhalisa inqwelo iyafika ngomso ehambayo oh yebo iphinda pha landawo sidla ngoya kuyo yebo andiyazi tata andizange ndivume uhamba kule game azange ndivume uhamba and ndandingenasizathu soba hayi andizohamba ngeseki yoba 1 2 3 ngoba injongo yohamba kwethu kokuba makube khona ukutya emakhaya yes ya nakule game kusalanjwa kodwa kukhona into engavumeli uba mandihambe oh yebo right ndingahambi nyani kanti uThixo unenjongo tata kanti uThixo unenjongo oh yes kuzawusweleka elixhego oh uThixo engavumi nje elixhego lizawusweleka oh yebo and uba bendihambile elixhego ngelisweleke ndingekho eish but uThixo unento afuna ukuyenza phakathi kwam nelixhego oh yes lingutata omkhulu yebo utata omkhulu waqala ukugula wayena 82 bese khulile wena 82 yebo utata omkhulu wayengesosigulo waye strong kakhulu yebo utata omkhulu waqala ukugulwa waya esibhedlele wabuyiswa esibhedlele ekubuyeni kwakhe esibhedlele wahlala endlini yes naba wahlala iveki utata omkhulu yonke endlini engatyi oh engaphakami oh kodwa ethetha kodwa utata omkhulu azange achamele ebhedini oh yebo azange ayingcolise yes angcolise ebhedini kodwa walala iveki esebhedini yebo apho ndiza khona ndiza ngalomhla utata omkhulu ezawuphuma umphefumulo oh yebo ngoba ubusuku asibize utata omkhulu sihlala kwenye indlu yena kwenye indlu yes ezazi indlu ke zokhiwe ngodaka oh zasemakhaya yes akuda asibize ke ngumama ndim bengusister wam lo sobathathu yebo ubrother wami omkhulu ukhona kodwa ke ngokuyena akekho apha kuzwelidala oh uphaya kwezindawo ezintsha kuthiwa sitrust oh yebo asibize utata omkhulu ekusibizeni kwakhe okokuqala athi masimthobe ebhedini yebo ngoba uyagodola simbeke phansi oh then simthobe simbeke phansi athi uyagodola size nembawula ibona imbawula mosi yebo ngiyayibona ya le nto yakudala kwakubaswa kuyinkuni fakwe inkuni yeke thina sasifaka namalahle futhi yeke ya yebo size nembawula siyibeke ndibase
athi still uyagodola. Ndithi mina no, xa egodolayo masimthathe simbeke phezu kwebhedi. Yebo. Ndisho kumama kodwa bethe yena masimthobe. Hayi ke nyani ke umama bambe ngapha ndibambe ngapha simbuyisele back ebhedini. Yebo. Aphinde kakhona athi uyagodola masimthobe. Ndithi mina hayi masingamthobi ngoba besimthobile wathi uyagodola. Ngoba buthuba athi umama kum Thami hamba uyobiza ubhuti wakho. Uchaza uba utata akaphilanga apha. Oh. Sasithi ngumakhehleni xa simbizayo ke. Oh yebo. Uchaza umakhehleni akaphilanga. Nyani ke ndihambe kusebusuku. Yes. Ndiyoyika ke ndiyesaba ndiphethe intongwana ke encincananana. Ndihambe. Yebo. Ekuhambeni kwam ndiyoyika. Kodwa kunenyanga yakhanya. Yes. Ndibe nelathemba loba uba ngaba ndikwazile ufika pha. At least ndizawufumana umuntu obuya. Oh. Kungumgama ke tata andikwazi ulinganisa. Uba kungumgama ongakanani. Hayi ndihambe nyani ndiyofika ndinkqonkqoze. Asabele. Ekusabeleni kwakhe ndichaza uba umama uthi mandizokubiza umakhehleni akaphilanga. Yebo. Athi yena okay ndiyeza. Ndiyimeke emnyango ndilinde mos uzawuza ne. Yes. Kubekho into ethetha apha kum ngaphakathi. Ithi kum lento hamba ngoba kusena kwenzeka uba ubhuti wakho akayedwanga apha ngaphakathi. Oh. Akuzubakho lula uba ashiye lo muntu ahambe. Oh yebo. Ifike lento itsho kum nyani nam ndihambe ndingasokolisi. Ihambe nandisendleleni ndizawuwela umlambo. Yes. Ndiwele lo mlambo. Nandiphumela ngakulomlambo ndibone isilwane esimhlophe. Esisilwane simhlophe sindijongile. Simhlophe. Isilwane sinjani nje? Similise okwenja. Oh. Yeah. Yebo. Kodwa ndiyayazi elalini uba izinja zelali ndiyazazi. Yes. Akukho nja ingaka ya. And the height yayo iphakamile. Xa ndivela nje emlanjeni uyabona mosumlambo. Yebo. Yatshona uvele. Xa ndivele kunye naso. Kodwa ndingoyiki. Yebo. Ndihambe. Ethubeni kukhubeka into ethi kasibheke uba siyeza na okanye yasiza. Ndibheke ndingasiboni. Ndihambe. Yebo. Kufike into apha kum ngaphakathi. Ithi lento kum namhlanje umakhehleni uzawusweleka. Yebo. Nizaba ngabakabani. Eh. Lento iyandixelela yawugqiba indibuze. Yebo. Andiyazi tata kwenzeka ntoni. Kodwa kwenyuka into apha kum ngaphakathi. Kwenyuka into esisikhalo. Yes. Ndakhala kathathu. Yenyuka lento ityhoboza. Ndakhala kathathu. Emveni koko umzimba wami washiyeka ndingawazi uba ndingawuchaza ndithini. Yes. Kodwa andilili. Yebo. Andinazinyembezi. Ndazibuza uba ndililela ntoni. Andayazi uba ndililela ntoni. Nasifika ekhaya ndichazele umama uba ubhuti uthi uyeza. Utatomkhulu njalo usalindile. Yebo. Uthixo tata uyalinda. Lamgama ndihambileyo ndibheke pha. Utatomkhulu akhange aphume umphefumulo. Wandilinda. Ndithe ndawube ndifikile. Yes. Wathi utatomkhulu kumama bayimbiza ngesiteketiso. Yebo. Esithi ntuntu xa embizayo. Yo. Wambiza ngesiteketiso kwade kwangumzuzu lokugqibela.
ebiza intombi yakhe wathi Ntuntu mntanami thatha iphepha ubhale Yes. ixesha endimke ngalo Eh. wathi ndiyahamba wathi andindishiya nodwa Yep. wathi ndindishiya noThixo Oh yes. uThixo igqiba kusho yaphinda kakhona lanto ibiyenzeke endle yaphinda yanyuka yaphinda yatyhoboza yatyhoboza kakhona kathathu ndakhala kathathu emveni koko yayeka Yebo. ndamangaliswa kokuba utheni nami ndikhala emveni koko samlungisa utatomkhulu Yes. samvala amehlo Yebo. kwabe kuphelile ngaye kwakungo-1982 ngelo xesha wangcwatywa utatomkhulu Yebo. sashiyeka ekhaya Yo. kwafuneka ndenze indlela yoba makutyiwe ndahamba ndayofuna ijoyini Ijoin nomsebenzi. umsebenzi bekubakho ama-office apho besisiya khona apho kuqashwa khona ndahamba ndaya kula ma-office aseledi free Oh yeah. ndiyofuna khona ijoyini ndafika khona ndafumana ijoyini ebheka kwifem yama-apile kwindawo ekuthiwa kuselenko eLangkloof andiyazi ilenko noba igama lefem then iLangkloof ibe igama lendawo ndafika apho kwango-82 ngelo xesha ndafika apho ndasebenza sisebenza ema-apileni kwifem yama-apile asivuni thina silapha phakathi eFedri umna ndandisebenza ebhantini elihambisa amabhokisi ndihleli phansi imini yonke kodwa apha into endiyenzayo ndicofa ustart okanye ustop ukuze ibhanti lihambe njengoba nje nandihleli apha ngaphakathi kum ndiyahlabelela ndiyacula ndicula ingoma yecawa sathi ndiyicula le ngoma lento iqala noba ndiqale ndilele eqala qala lento ndilele ndiphuphe ndicula ingoma yecawe emathongweni emaphupheni ndicula ingoma yecawe kube khona lento inyukayo unyuka kwalento ndizawulila ndizawukhala kabuhlungu ngoku lento ayenzeki qhaqa nilele noma ndilapha emsebenzini ndihleli iyenzeka lento ndiyacula apha kum ngaphakathi kunengoma eyayiculwa esifihlweni sikatatomkhulu ingoma yaseWisile ababesithi ingoma yakhe uyazi bosi esontweni kuba khona la ngoma ispecial ekuthiwa yeyakhe lena omkhonzi le ngoma inamazwi athi sobheka phina Thixo xa singena ubheka kuwe sokuncedwa ngubani na xa singena uncedwa nguwe ndihlabelela le ngoma apha kum ngaphakathi ndihlele emsebenzini kunyuke lo mlilo ndilile enandililayo andistopeki andikwazi ukustopa ndiyalila right ndiyalila ndiqakane nam ame ndiphakame ndifuna indawo enabantu ndizama unqanda lento uba ingaqhubekeki ndifike kwindawo enabantu ndiziqinise ndizibambe ndicokole nabantu ndive iyehla lento
umsebenzi umile ngelo xesha phansi ndikho endaweni yawo kwalethubeni nyani ihle nyani ethubeni ndihambe ndiyosebenza yandiphatha lento ndandina 3 months ndipha ijoini yam yandiphatha lento kokoko ndiphayana yade ndabuya ndikhumbula ngesikhathi ndibuya ndabalisela umama ndathi mama xa nilele ndiyathanda ukuphupha ndilila andiyazi kutheni wathi umama ayi neba mhlawumbe okanye ukhona umuntu ozawusweleka ndathi mna imama andiqondi uba kunjalo ngoba kudala lento isenzeka lena akude kubekho umuntu uswelekayo athi umama hayi mntanam andiyazi nami ngabe namsebenzi ke ahlala ndibuya ke kulomsebenzi ke ndaphinda kakhona ngo-1982 njalo ndahamba kakhona ndayofuna itorhwa ndafumana ke ngoku itorhwa ebheka eCape Town itorhwa ebheka eCape Town kwifama yenkomo apho kusengwa khona kuthiwa idairy ndafika apha ndasebenza khona ndifike phayana ngo-October yanguNovember ndemka pha ngoNovember ndingayigqibanga ijoni yam yayi-8 months or 12 months andiyazi esakhumbula kakuhle wena oshiyayo ndemka ndemka mna kwakunzima tata kwakunzima asivuka ekuseni impumlo zam ndiyathanda ukoma asivuka ekuseni abo 4:30 sihambe siyowulungisa ngo-5 funeka umtshini uyaduma and eyona nto iyayindibetha kungakumvi umlungu uba uthini and yayindibetha leyo ngoku ke njengoba nje mna ndifika apha ukhona ozawuphelelwa ijoin so ke ngoku ahambe lona then kushiyeke mna ke ngoku so ibe ndimo in charge iyaqonda ukhona omnye ufikile emveni kwam naye umtsha naye akasivi Afrikaans akava kwanto so ndabona ukuthi kuzawuba nzima apha and umlungu wakhona ukhohlakele ukhohlakele umlungu wakhona uyabetha ndabona ukuthi kuzawuba nzima apha ithi ndihambe into yayisenzeka ke xa kuphela inyanga bebehamba babheke edolophini bawushopisha abasebenzi basiwa ngelantuka ngetransport yalapha so ndazixelela ukuthi upeya kwam ndaya pha ndizobaleka ndandinayo ifamily yayiphayana embekweni ndathi ndizawubaleka ndiye kulaa family ngelishwa inyanga yokuqala ndandina 3 months ndandina 3 ntoni kodwa yangagcwelanga inyanga yam so ndapeya ihalf so mna andaya ke ngoku edolophini ndaqonda okay mandinyamezele igcwale lena inyanga nami ndizawubheka edolophini usekhona lo mfana akahambi uzawuhamba ekuphelekeni kukaNovember pha kuDisemba ekuphelekeni kaNovember yaphela inyanga bapeya umna ndapeyiswa nam andasiwa mna edolophini then ke ngoku ndaqonda uba okay andisiwa ngedolophini but ndiyahamba apha ibali tata lam lo uhamba kwam libuhlungu andizulibalisa kodwa uThixo wayekhona waba khona uThixo ngokonke ixesha andizulibalisa kodwa uba ngabe uThixo engazange andihlangabeze ngalamini ngengazange ndayofika tata ngendagetyengwa ndalahlwa nje kodwa uThixo wayekhona ngelakhi ke ndacholwa imoto endleleni sendihambile ngoku ndiphelelwe ngamandla ndityhafile inoba ndasendihambile ngange-3 hours endleleni ndihamba nqoma ndidiniwe ngoniphelile yafika le moto yandichola
Ish. yathi le moto xa inichola tata ibuza uyaphi azange nikwazi uthetha Uyish. ndivalekile andikwazi uthetha Ukhathe. diniwe ngelakhi le ndawo ndiyakuyo bayayazi ababantu Yebo. bandithatha nyani bandisa bandibeka phayana ndafikela kwamalume Oh. yeah so ufika kwami eCape Town emini embekweni ngo1982 ngo December Oh. or ngoNovember or okupheleni kaNovember ndabeke ndisembekweni ke ngelohlobo Yebo. ndahlala ke embekweni kulapho ke ndaqala khona ukufunda usela utywala ndafunda usela utywala ndafunda uchaya icuba Oh necubu kawayishaya. ndafunda uchaya icuba sihamba kwezindawo zojiva Yes. yeah right wala ngo1983 ndemka embekweni ndayotsho eGugulethu Oh. ndafike lapha kufamily yam kudadobawo phayana Yebo. ndafikela phayana ke eGugulethu ake ndafika ndahlala ke phayana Yes. ndafuna kumsebenzi andawufumana umsebenzi udadobawo wandidibanisa nomnye utata owaye lixhwele konje nithi intoni ixhwele Ichwele inyanga. inyanga ne Yebo. yeah kodwa ayilogqirha ngumuntu owazi imithi Yebo inyanga. yeah Akusona isangoma. akusona isangoma esichazayo Yes. yeah uyafika uchaza ingxaki yakho then akunika imithi Oh. then ke ndaya ke kwesi lenyanga lenyanga apho ke ngoku into endiyenzayo phayana ndigaya le mithi yayo ne ubuyisiza. ndiyayisiza ya Oh. ndigaya le mithi Eh. then lenyanga ke ngokuyenza imiqube ibhotile zemiqube ne Yes. imbiza Oh yebo. ya bese ke uyahamba uye emahostela uyodayisa Oh yes. ya lo baba lo uclever ne ulumkile ngoba uma ekunika imbiza yakhe ukunika nge5 cents yayibona mose 5 cents ne Yebo. ya kudala i5 cents ke yayincane imhlophe ne Yebo. ya athi khupha nje 5 cents akunike lembiza Yebo. uyayazi uzoyibhatala ngoba lembiza ispecialize ekuhambiseni Oh. ekukhululeni isisu Oh. and ke abantu bayithanda into Ekhululisi. ekhululisiso Yebo. ya and ke nalembiza yenziwe ngamaqhinga Oh. ewe ayisizi qha nje kwenziwe kusetyenziswe umqondo Oh. ya abona into abayithandayo abantu phayana ingoba bayahambisa Yebo. ya ngoba umuntu uyakwazi every month aphela unyaka esebenzisa lembiza waye engaphili xa kanti ilusizo Ya uqinisile lapha impela. ya Ya into nje ekhipha isizo. ya into nje ya into nje yamanga ya sidayisa ke lamayeza ke nam ndihamba naye ke sidayisa lamayeza siwashiye sibhala inambari Friday sizokholeka imali Yebo. abanye bathi iza ngefortnight abanye bathi iza uphela kwenyanga ndenza lo msebenzi ke from 1983 ne Yes. ya ndistarte pha ngo1983 ndenza lo msebenzi ndaqala ke ngokuba nemali Oh. ya mna ndibe nemali ndikwazi uthenga into for mna into njengesihlangu into njengebrookwe esize yam ndaqala ngoko ke uba ndikwazi uba ndibe nesentanyana ya sigqithe ke apho ke ndisebenzile ke kulotata usuka ngo1983 Yep. 84 85 86 87 88 Yo. 89 90 sebenza kulotata and ke ngoku ke njengoba ndisebenza apha imali iningi andisiboni isidingo soba ndiyosebenzela umlungu Yeah. ngoba ndiyabandakuleka tata
ndiyantshontsha Oh. Okay, ubuyuthi ya khona la. ndiyantshontsha Yeah. apha Eh, sikhona isikhathi ke endiye ndaphuma kuye ne yep. ndamshiya ndayenza le mithi Wena manje wena. manje ke ngoku Oh, ngoba usubonile uhlanganisa kanjani. ya sendibonile Okay. uhlanganisana ninani Yep. ndayenza le mithi ndangumlungu wami ngoku Oh yes. ngoku ndiyothengisa kwakwezi ndawo bendithengisa kuzo Mm. ndiziboniswe nguye Yes. ndine-customer mos Yeah. and anditsho phaa uba ngaba hayi ngoku ndimkile phaa ndenza ubumenemene Eish. Yep. Yep. sathane yandisebenzisa Mm. right qhubekeke ke ne Yes. uyazi tata indlela zikaThixo ngeke uzazi uyazi besihamba notata ne Yep. every Monday sisuka eGugu lethu siya kwenye ilokishi ekuthiwa kwaLanga Oh. into esiyoyenza phayana siya ezohostel phayana ne Oh. siyocollecta ama-empty Oh. ama-empty la otywala Yebo la mancane la eViceroy sikakhulu Oh. ya le eViceroy la ngaka Yebo. ngawo la sigalela kuwe lamalantuka lo mithi Oh yeah. every Monday siyapha Yes. ndihamba ndimnaye uyaqhuba ndihleli apha Oh. uthi nyana ke xa indibizayo Yebo. ngoba isibongo sethu siyi-1 Oh. ungumadiba nam ndingumadiba Oh yes. uthi kumnyana nyana yonke into ayithethayo yabona nyana nam ewe tata wendithanda ke Oh yes. right kodwa ngesikhathi tata ndimkile phayana yazi utata wafumana i-accident car Awu. wafumana i-accident car Eish. and ngala Monday adla ngoya ngawo kwaLanga Awu. and tata le moto yambethayo yangena kanye kweli cala Eish. lihlala mna Hawu. ndathi xa ndiyibona mna tata la moto indlela eyayiyo ndaqonda uba yes ngendafela kwakulaa ndawo tata Yo. ngendafela phaa kulaa ndawo kweli cala katata akwenzakanga nto iwindow ifestire lena Yebo. ngapha ingathi kuthathwe imbokodo enkulu litye laphonswa Lashaywa phaa khona. phelile Yo. kodwa utata wahlala 6 months kwikhoma Yo. 6 months kwikhoma and wathi ngoseke ephumile azange abe right ndikhumbula ndiyombona phayana emveni koba ephumile ndithetha naye wayengandazi nam Oh, wayishayekile. wayebetheke kakhulu Oh. ndixelele ke mna ke ngendandiphi ke mna ke Oh. Ngaba ukho. ngaba ndikho okay ke sigqithe ke apho Yes. ndenza ke lo msebenzi wami ke wamayeza othengisa ke lamayeza ndiyazithengisela mna Yebo. ndasebenza ke lo msebenzi wami othengisa amayeza andiyazanga uba ndingathi kwenzeka ntoni kodwa kwafikela ubunzima ne Yebo. kwafika ubunzima and ndiyaphuza Oh. ndiyasela and ke ngoku nalapha phandle apha ndiye ndafikelela zonke ezo zinto Yebo. kwabakho neengane ezikhoyo yonke lento Yes. ya ngoba kubalekile siziveze ezi zinto Yebo. ya ukuthi endleleni sihambe senza ubudedengu Yebo. samosha kodwa uThixo ngoko kunjalo wanomusa ya wanomusa ngoko kunjalo Ngiyakuzwa yebo. ngoba nam ndiye ndaba naye igirlfriend Oh. I think pha ngesasikhathi bendibuya kula join pha ngabo 83 Yes. ya ndasendikhulile ngesasikhathi ndaqala nam ke ndaba ne girlfriend Oh. ya thina ke mos ezilalini sikhula ingqondo yethu ayikho fast
Oh yeah. ya njengabantwana besikhathi sangoku Yes. ya and okunye thina bisikhula sisesaba Mm. ukuba nentombazana nje ibiyinto leyo yesabekayo uyoyika Mm. ya ibingeyento elula leyo uba kuthiwe hayi wena unentombazana ngoku hayi ibingekho lula lonto leyo ya then ke ngoku ke kulo hambo uyam ke yasehlabathini sendilapha eCape Town ke kwa ndaba na girlfriend ndaba nomntana ndaba nengane ndiyaphuza Oh yes. ndiyaphuza ke ngoku strong ke ngoku ndiyaphuza ya ndiyaphuza ndiyabhema ya kwaba nesikhathi apho kunzima khona ebomini bam okay okunye nje ndikulibeleyo ngo86 ne Yep. ya umama wenyuka emakhaya ne Yes. weza apha eCape Town Oh. weza apha eCape Town wazohlala kunye nam enyuka nabafowethu bathathu Oh. ya sahlala ke nomama ke ndiyathengisa ke lamayeza ke ndiyabasupporta ke ifamily Wahlanganisa kanjani lamayeza? Lamayeza ne into esenzeka phayana owona mthi endandusebenzisa mina ne endawubonayo uba uyawuthanda utata ngumthi kwakuthiwa ngumdlavuza Oh. ya iqolo libomvu Yeah. so ke ngoku ke liyafumaneka ezichemist Oh. ya uqobela qolo lifake emanzini litsale but ke ngoku ke ubuqhinga obukhoyo phayana ne Yes. uthatha ipilisi Oh. ilaxa How? yayibona ilaxa mos Yep. ya sithenga amabhokisi elaxa Oh. efactory Okay. lama laxa siwaguba befine Yep. sibe sesithela lama laxa pha Ish. ngoku ngawo lana Akhiphi isisi. eyona nto pha Eh. kangangibana ndandithi bandiwathengisile ne athi omnye umuntu kum ndi-allergic kwilaxa Oh, ish. athi ndi-allergic akho laxa apha Hey. akho laxa apha ndi-allergic kwilaxa ndibe ndiqonda uba ikhona ilaxa apha kha ke ngoku sisenza imali apha Ish. ya Yebo. so ke ngoku ebesenziwa kanjalo ke lamayeza ke ya le miqubo Oh. Ngiyakuzwa. right kwafika ubunzima ke ebomini bam ne empilweni yam zaba ninzi izinto endingenodlula kuzo Yebo. ya zaba ninzi izinto endingenodlula kuzo balile ngomnyaka ka pha ngabo 90 ngonyaka ka91 ana 27 ngela xesha ne Okay. na 27 years pha ngo 91 Yes. khumbula ngenye imini ndihleli emkhukhwini wam ngicabanga akho nto ndingayicinganga mna tata akho nto ndingayicinganga Kanjani? akho nto ukubone imeko yakho ne Yep. okuyo xa usokola Oh. safarisha Yes. ujonge ontanga bakho Ish. okhule nabo sele bedlulele kwizigaba ezithile Oh yes. uyabona Yeah. yabona thina mos singamaXhosa ne siyasoka Yep. ya kukho la challenge yosoka ya ubona ukuthi hey ontanga bakho basokile ontanga bakho sebebuya ezimayini sebephinda ezimayini ontanga bakho ba-achievile lena nalena xa ujonga wena ubona ukuthi hey ustakile Ngiyakuzwa. ya lento yenza ucinga into ezininzi uzibuza iquestion ezininzi uba kutheni mna usole uthini yonke lento zizinto endidlule kuzo ezo ya zizinto endidlule kuzo ezo ndandimthanda ke kakhulu mama
ya ndikhumbula ngenye igame kukho into ethi kum hayi man unosuku uhambe man umke Cape Town uyotshona noba kuselisuthu uye kubantu abanelanguage ongayaziyo Oh. ungayi kwindawo apho ozothi khona mawufika khona kubekho umuntu oza kubona athi ayibonga ubani lona utheni njena ndiyamazi wayengekho njena ya ndingumuntu kokhule ezithanda izinto ezinhle ndingumuntu okhule ezithanda izinto ezinhle ndithanda ukunxiba kakuhle ndihamba nama-fashion ya ndikhumbula ngexesha ndisemtsha ngexesha lethu ke kwakukho into ekuthiwa ngamapantsula yeke nawe buyilona nami ke ndangena ke phayana ndizama uba mandifithe kwi-environment yaselokishini yabona tata nawufika elokishini usuke emakhaya uyahlukumezeka yebo ngoba kwa indlela othetha ngayo iyakuchaza ukuthi hey asiwa la indlela ohamba ngayo iwalk yakho iyakuchaza ukuthi indlela onxiba ngayo iyakubonisa ukuthi ubuye emakhaya ngoku ke awuvi kamnandi xa ubona ukuthi hey xa uphakathi kwabanye abafana bayakulantuka bakubiza ukuthi uyibhari but ndiyakuthanda ngokuba ibhari yazi vele hawu yibona abasindayo labo ndakuthanda uba yibhari ngoku ndakuthanda uba yibhari ngoku yebo ya kodwa ke ngesasikhathi ke ndazama uba nami ndibe ngumjida ya ndangena kwinto zobujida ke right ngesisikhathi ke kufika ubunzima ndithengisa ke lamayeza andiyazi noba lamayeza kahambe okanye kandinika imali okanye kwenzeka ntoni andiyazi kodwa nje ndiphantsi koxinzelelo nje olukhoyo ndikhumbula ngenye imini ndibona omnye utata eshumayela ephethe i-loudspeaker ya lo tata ume phezu kwendulana ethile uyashumayela lo tata yebo lo tata uthi incwadi kaIsaya isandla sikaJehova asisifitshane basingasindisi nendlebe yakhe ayinzima oba ingevi ya dalibambe lelizwi yazi la tata wathi xa egqiba ushumayela kwakho into ethi apha kum ngaphakathi awufundanga akukho nto owake waziwa ngayo yebo emhlabeni nakwezebhola akho nto waziwa ngayo khange uvele ekukhuleni bekusiliwa kuba kube khona inkwenkwe ethile kuthiwe hayi lena iwashaya wonke akhange uvelele apho bendingayithandi into embi bengawuthanda umlo bendiligwala ndithi noba ndilwile emveni koko ndingabikho right ndingaziva kamandi ndingulo mntu ke okhule enjalo then ke ngale mini ke ndiyazixelela mna andifundanga akukho nto endinoyichaza ndiqhayise ngayo ndithi hayi mna into ethile ndathi Nkosi ba ungandipha laa nto yenziwa ngilaa tata okay yep ba ungandipha laa nto yenziwa ngilaa tata ndingashumayela nasecankwendlela yes yebo noba ndisecankwendlela ndingashumayela kanti andiyazi uba mna ndithetha into ekhoyo apha ngaphakathi kum kakade hayi ke ngabi namsebenzi yoloo nto ke qhubekeke ke iminyaka kwenzeke ndimuve kule ndawo ebendihlala kuyo ufika isiphithiphithi esithile ndimke kodwa ndingemki kamandi ndimke kakubi le nto iaffecta ubrother wam lo undelamayo uaccuswa ngobusela ya kodwa uThixo wayiveza loo nto ukuthi no ibingenguyanga ya kodwa ke kwanyanzela into yobana mandimke phayana ndawubiyela back egugulethu
apho ndandifikele khona kwaDabs. Yes. Ndabuyela kwaBlack ndahlala kwaDabs. Ndisahleli apha kwaDabs. uDabs wandibasela into yobana kukhona umprofeti or umthandazeli okhoyo kwistrato esithile ngama NY ke phayana. NY1, NY2, NY3, NY4. Yebo. 101 njalo njalo. Singathi bese 101 ngelo xesha lotata osuke eBhayi. uDabawo ke andichazele ngaye ke. Ndibuze mna usuke eBhayi. Usuke eBhayi uzenza ntoni apha? uDabawo awuthandazela abantu. Ndithi abekho abantu abagulayo eBhayi. Lento esuka pha azotsho apha. Athi uDabawo Yep. mhlawumbe kanye uthunywe nguThixo apha. Khona ke indawo endishileyo ne. Yes. Phambi koba ndize apha. Okay. Ndike ndathathwa ngenye igame ngumzala wam ne. Unyana kaDabs lo. Yes. Lo ndibalisa ngaye. Wathi naye ngenxa yebunzima bemeko ne. Yep. Xa ndibane naye mos ndiyamchazela efondini ndiyasokola lapha ndiyalamba naye uyabona uba kunzima kule ndoda. Yep. Wandithatha ngo91 wandisa kwinkonzo yakhe. Qha ke ngoku akatsho kumba siye enkonzweni. Uthi no kukho utata umprofeti utata umpostile osuke eBhayi ukhona uncathi ingxaki zabantu. Yes. Masiye nawe uza kuthandazela uncedakala. Hayi ke nyani nam ndihambe. Yebo. Ndiye kule ndawo. Xa ndifika apha liholo eli. Ndathi tata ungena kwam kwakuthe cwaka mos ne. Yes. Kwahlatyelelwa kwabe sekuvulwa. Ndathi xa ndithi gqi yangase ndibuye umva. Ngoku ngelakhi balapha ngasemva bona beyi2. Yebo. Bandityhala ndangena ngaphakathi. Ndangena ngaphakathi. Yebo. Engeneni kwam ngaphakathi ndawujikela pha ngasemva ndohlala pha ngasemva kanye. Yes. Ndohlala ngasemva kukho abafana ke apha abazintanga